Vi bjóðum ykkur velkominn ása til Réttarskólans og auðvitað byrjum að rétta fréttum. Réttur sló sér degið í Íslandsmeti hraðgöngu. Hann gekk frá kennarastofu að stofu 12 á 46,2 sekundum en fyrra metið hans var 47 sekundum. Það hefur verið árlegu við burrundafærin ár að Jón seti Íslandsmet í þessari grein og hefur enginn stemt metið hans í hættu undanfærin ár. Þó bar það við í haust að nýr kennari bættist í hópinn og hefur sýnt að hann hefur mikla hæfileika til að sigrast brett. Við erum að ræða Stefán Hallgrímsson dönskukennara en hann hafði skorað Jón á hólm daginn sem hann setti metið. En þegar til kastana kom guggnaði Stefán og hætti við að keppa við kempuna sem hefur átt metið undanfærin 10 ár. En nú skulum við líta á myndir sem voru teknar af Jóni þegar hann nældi sér í N1 Íslandsmeistaratitilinn í hraðgöngu. Árni Njálsson setti einn Íslandsmeti í armbeugum. Hann fór 3261 armbeugu á 2 tímum og 4 mínútum. Árni liggur nú í súrefnistjaldi á Borgarspítalanum en þangað var hann fluttur eftir að hafa framkvæmt afrekið. Myndatökumenn áttu leið fram hjá Árna þegar hann var í miðju kafi og mynduð hann smá stund. Ég hefur reynst unnt að taka viðtal við Árna eftir afrekið en við munum reyna það strax og hann vaknar til lífsins. Í haust var Pálmi Jónsson áður yfirkennari gerður að skólastjóra í stað Ástráðs Sigursteindórssonar sem er í árs orð. Við lættust einn daginn inn í skrifstofu til Pálma og tókum mynd af honum þegar hann var önnum kafin við störf sín og við fáum að sjá þessa mynd núna. En vinsamlegast ekki segja Pálma af henni vegna að allavega ekki fyrir en eftir prófin. Eins og flesti nemendur vita var Páll Sigurðsson kennari fyrir því óhappi að slíta á sér hásinnan í fótbolta. En færri vita að við vorum á staðnum og filmuðum óhappi. Mikið hefur verið að plötum sem stóluðu salnum. Það eru að verðmæti sem nema alltaf 10-15.000 á dag. Já, blessaður. Já, ég veit ekki, ég skrifa ekki þessa frétt. Stoppa þetta, þetta nú komið út. Já, það þýnum þetta móta alveg mig. Ég skrifa þetta ekki eins og ég sagði. Viltu það ekki? Ég get ekki þetta þessu gert. Það eru bara, þannig hvað ég er nú í upptöku hérna. Ég hef ekki tíma til að tala við þig. Ég tala við þig á eftir. Já, við byrjumst afsakunar og ég ætla að lesa fréttin aftur. Mikið hefur verið að plötum sem stóluðu salnum. Þar erum að ræða verðmæti sem nema alltaf 10-15.000 á dag. Svo erist vera að hver og einn getur gengið inn í salinn og látið greipar sópa plötugeymsluna. Við komum upp leynimyndavélum í salnum til að koma upp með þjófana og nú skulum við virða fyrir okkur árangurinn.
Þeir sem telja sig þekki einhverju af þjófunum eru beðnir að láta Stulla vita svo hann geti haft hendur í hári þeirra. En þá var ekki fleiri fréttum í kvöld. Ætli ekki að stoppa? Næsta dagskrunni er þátturinn á bókamarkaðinu. Brot af þeim bókum sem kennum prentum. Fyrsta bók. Læri jógartillingar og er hún eftir Árna Njáls og konu hans Kristínu. En það skal tekið fram að engin fótboltakennsla er í bókinni. En eitt aukaatriði. Í bókinni eru margvíslega sippuæfingar og er það sérstaklega ætlaðar strákunum í öðrum bekk E. Eftir eina viku kemur út bók er nefnist Dysta leiðin til skólastarfans og er hún spennandi frá upphafi til enda að undaskildum spássíum. Höfundur þessara bókar er engin annar en Jói Hási, þriðju setu. Pantanir sendist til bókaútgáfu Jóa Hása í Réttarholtsskóla. Kunnið þið að steikja egg? En bacon? Ef ekki, þá er Hákon dönskukennari að gefa út bók sem heitir 1001 aðferð til að steikja egg, en þó sérstaklega bacon. Ekki höfum við enn náð í þessa bók vegna þess að hún er uppseld. Og í viðtali fyrir stuttu var Hákon mjög ánægður að hafa selt upp allar þær bækur er gefna voru út og aðeins ein bók var gefin út og keypti Hákon hann sjálfur. Íslenski skop og háfuglun Einar Sigurðsson, prófessor, er að vinna að bók sinni Íslensk fyndni og allir bestu brandara hans eru í þessara bók. Við skulum hlýða á einn. Það hafa fundist 7 uppflaskur á Vatnajökli og vaxa meira að segja á bekarblöðum. Meira að segja hreinræktaðir, þennan brandara ættu réttiltingar að kunna jafnt aftur og bak sem áfram. Þurra náttúrufræðikennari var að gefa út bók líkama sinn og nefnist hún Svona er ég. Marga myndir prýða bókina og allir líffæri eru sýnd. Og að sjálfsögðu Síðast á dagskránni er þátturinn Gáfnaljós. Við þar státtum við nefnum Trúgjáttið og skrú. Gott kvöld. Í kvöld ætlum við að taka nokkra nýjali við þorð þeirra til skólalífsins. En áður en við látum spurningarna dynja á þeim, skulum við líta á nokkra sekundir úr skólanum.
Ég býði að gesta að kynna sem mættir eru hér í kvöld. Sigurbjörn Helgason og er í fyrsta F. Ragnheiður Guðmundsdóttir, þriðja set. Reynir Valdimarsson, þriðja. Þóra Hjartardóttir, fyrsta. Guðbjörg Hjartardóttir, öðru sí. Gunnar Lagursson, öðru mig. Hvernig finnst þið skemmtanir í skólanum? Mér finnst það gott, mjög gott. Ragnheiður? Mér finnst það ágætt. Ágætt svona sumuleiti. Sumuleiti, að hvað er það? Það er oft diskotek og svona. Og ég ekki það sé. Stopp. Hvað finnst þér að mætti bæta í skólalífinu, Reynir? Það mætti hafa fleiri ferðalög. Svona oftar sko. Og mér saman svo líka mættu skíðaferðalög svona vera lengri, svona 2-3 daga. Hljómsveitir svona, ekki bara skólahljómsveitir, skólan og bara kannski eftir leikhús eða eitthvað slíks. Líkur? Ég þekki ekki til í skólan. Menni svo þú ert ekki í skólan? Hvað myndirðu hafa diskótek oft ef þú fengir að ráða sig? Helst aldrei. Þú reynir? Það er tvis og þrísar í mánu, en annars er þetta gott þess að vera. Svona tvisar í mánu. Lærirðu alltaf heima, Reynir? Já, svona annan hvern dag. En þú, Þórunn? Þegar ég er tíma. Við höfum nú heyrt svör nokkra nemenda skólalífið og látum það nægja í kvöld. Góða nótt. Myndin er búinn, skemmtið ykkur vel. Þeim var þessum. Komið sæl, við erum stöddinn á gangi í Réttarholtsskólanum og ætlum að taka viðtal við Jón Ágústsson kennara sem fékk Óskarsverðlaunin fyrir leik sín í kvikmyndinni Árshátíðarskaup í Réttarholtsskóla 1978. Nú Jón, hvernig líður þessu eftir að fengi þessi velun? Og alveg himinlifandi þetta. Hvað heldur þú? Er búin að sækja slettir þessu í fjölda ára? Og þú ert mjög ánægð með gripinn? Já, það held ég nú. Og hvað hyggstu nú fyrir? Segðu upp stöðu þinni sem kennari og fara til Hollywood? Tilbúið náttúrulega rignur yfir mig en ég er ekki búinn að sortera þau ennþá og á þeir að svona kanna hvað er best að þeim og svo segir ég hvað þetta setur með það. Já, þú sem sagt hefur kannski hugsað þér að fara út í þetta? Já, fyrst að sonni komið þannig að náttúrulega stöðu það með ekkert hjá hann í frá. Þú ert framtíðina fyrir sem sagt? Já, það held ég. Og þú ert semst mjög ánægð með að fengi þetta? Já, ég hlýt að vera það. Þetta er það sem allir keppa eftir og ég náttúrulega sá fram á það að ég myndi svo sem eiga séns í þetta, sko, því ég vissi um mína leikhæfileikar og ég hef aldrei verið neitt í vafa með þá, sko. Nei, það sannaðist líka mjög vel á þessari mynd. Já. En að lóku þá ætti ég bara óskaðilega hamingju. Já, hvernig að lefum. Þetta hérna á kennarastofunni í Réttarholtsskólanum þar sem þrír kennarar eru að gæða sér á góðgætinu sem þar eru á boðstólum. Hvernig finnst ykkur þetta nú smakkast, Kristín? Alveg ljómandi. Og þér? Alveg ágætlega. Það besta sem ég lengi fengið. Og hvað er nú best að þessu? Kaffið alltaf best. Ég fæ mér alltaf brauð með tungu. Já, þá er ég nú heldur reyktan lax. Það hefur mikið verið látið af ristaða brauðinu sem hérna framleitt. Hvernig finnst ykkur það? Það er ljómandi líka. Alveg sérstætt, svona snemma móti. Það smakast alltaf vel sem Valdís gerir hérna. Hef Valdís matreiðslukonan? Já, matreiðslukonan hefur alveg veg á vandi. Við viljum endilega fá hana hérna í samtali með okkur. Já, við getum séð til og eftir. Já. En þið séu svona mjög ánægði með allan mat sem er hérna. Já, þetta er samt heldur fitu ríku fæða. Við þurfum að hafa megrunarfæðu.
Gott kvöld. Við erum stödd hér í Réttaraskóla þar sem að samfara hefjast leikritið Sveiflausi brúðguminn. Við byrjum á því að líta á nokkra svipmyndir úr búningsklöfum leikara. Við erum stödd hérna á leiksviði Réttarholtsskólans, stuttu eftir frumsýningu á leikritinu Sveiflausi brúðguminn. Og nú ætlum við að taka viðtal við leikstjóra leikritsins, Guðmund Þórhallsson. Guðmundur Þórhallsson, nú hefur þú sett leikritið Sveiflausi brúðguminn á svið hérna í Réttarholtsskólanum. Hvernig finnst þið svo hafa gengið eftir fyrstu sýningu? Já, alveg stórkostlega. Og þessi sýning hún sýnir það að hvað er hægt að gera óhemju miklar kröfur til nemenda á þessum aldri og að þetta stenst allt, það eru alveg stórkostlega hérna leikararnir. Og sem sagt mjög ánægði með leikarana? Já, mjög ánægði. Miðað við það að þetta svona leikrit eru ekki, leitt ekki tekin fyrir á svona þessu skólastíð. En þú Guri, nú leikur þú hérna eitt hlutverkið í leikritinu. Hvernig finnst þér að starfa með þessum leikstjóra? Mjög gaman. Hann er svo hugmyndafrjór og hann hefur komið ýmis skemmtileg atriði sjálfur sem að voru ekki tekin fram og sniðu atriði sem að einmitt hlegjum í gæð hérna. Og breytti og tók út svona leiðilega klausur og litka sig eitthvað skemmtilegar inn í staðinn sko. Samt við eiginlega allt upp á nýtt. Að leikum við. Já. Nema kannski endurinn, hvernig þrjóðu þráðinn sko. Enda var hann svolítið klúðuslega. Já, mátti kannski segja það. Hér er Sigurður Sigurðsson, ljósameistari í önnum kafinn af störfum. Hvernig er að vera ljósaði meistari á svona erfiðri sýningu? Þetta er tvímalaust erfiðisvinna. Þetta er mjög taugastrekkjandi og allt. Hvað er erfiðast við svona sýningu? Tvímalaust að lyfta þessum þungu snúrum. Þetta reynir mikið á alla vöðva líkamans. Ég held þetta ekki út lengi. Eins og hér má sjá er stjórnun ljósabársins í Réttaraskóla ekki fyrir hvert sem er. En Sigurður leysir það starf af hendi með mikilli prýði. Og þetta látum við nægja úr Réttaraskólanum í kvöld. Góða nótt.
hefur löngu verið siður skólanema að festa atburði úr skólalífinu á blað í frásöguformi eða vísum. Þá hafa stundum verið dregnar myndir af kennurum og nemendum reynt að ná fram í skoplega í fari fólks. Ljósmyndir eru vinsælar til skoðunar og því vinsælli sem þær verða eldri. Nú í annað sinn leggja lið sitt til að gera varanlegar minningar úr skólalífi Réttarholtsskóla, tveir ágætis piltar, þeir Gunnar Sigurðsson og Guðmundur Kristmundsson. Og notar kvikmyndatækni að verkum þeirra, en þó gerir ég ráð fyrir að réttildingar framtíðarinnar hafi enn meiri ánægju af þessum heimildarmyndum. Ég þakka Guðmundi og Gunnari fyrir að koma í heimsókn eftir að vera farnir í aðra skóla og vinna svo þarft verk. Við erum hér í Réttarholtsskólanum, þar... Drífa! Drífa! Ég hangi hér í fjögur ár, á fimmta ár. Og hvað eru krakkarnir skemmtilegir hér? Fara batnandi með árunum. Já, þakka þér hér. Hvað ertu búin að kenna hérna lengi? Ég hef búin að kenna hérna á annað ár, þetta er annað veturinn. Og hvað kennurðu? Ensku og dönsku. Vistu þið gaman að kenna hérna? Það er dálítið dagamunur á því svona. Eru krakkarnir eitthvað leiðilegðið þig? Nei, ekki svona upp til hópa. Það er einstaka maður náttúrulega sem alltaf gerir svona sitt til þess að skemma fyrir manni daginn. Já, þakka fyrir. Skólans hafa nú sest inn í stofu sínar og grúa sig við kennslubókunum. Við ætlum að líta við í nokkrum stofum og byrjum strax á fyrstu stofunni. Við erum hérna komnir í ensku til Jóns Ágústssonar og kíkjum inn. Gaman í ensku? Já, það var ekki. Hvað er skemmtilegast við þetta? Læra maður, ekki að tala hana. Og hvað finnst þér enskan skemmtilegast að fæða í skólanum? Er eitthvað annað sem er skemmtilegra? Nei, það er bara skemmtilegast. Hvernig finnst þér Jón vera? Er hann góður kennari? Já, já, hann er það. Takk fyrir. Kvenmannsleysi, en það er svo tegund af kvenmannsleysi sem Danir kalla kronísk kvinnulausleysi.
og hjá þér er hún byrjuð að snúast upp í það sem kallað er nervös kvindelöser. Þetta lýsir sér einmitt í því að maður þjáist af óróa og stöðvunarleysi. Síðan er hún hugmyndareik og óslekkvandi þorsti í hreitt loft. Þá er það til að leggja undir sig taugakerfið. Þeir sem aldrei hafa verið við kvenmannkenndir gera sér ekki oft grein fyrir aftur þetta staða blátt áfram af því að þeir þekki ekki hitt ástandið í sjálfu sér til samanburðar. Ég finn nú til dæmis að ég hef liðið af krónísku kvenmannsleysi. Það er ég, það er ekki stofið. Jæja, ég var ekki getur finna að byrja sem þannig er stræður. Núna erum við í bókmyndatíma hjá Friða BGS, þar sem Sturla Þorsteinsson flýði þeim yfir söguna Ofvitinn. Við Og hérna vindum við okkur í náttúrufræði til Einar Sigurðssonar. Hefur öll tekni mynd af tóbakshjörtinni. Hún getur vel vaxið hér á landi. En það myndast ekki nikótín í henni. Og ef einhver ætla að reykja íslenska tóbakshjörtinni þá er það sama og bara tekna brunn, að reykja brunni heim. Og blöðin er áfélaga mörg á tóbaksjurtinni. Plantan sjálf verður svona 2 metra á hæð. Nikotínið er í blöðunum. Heila, hægir þetta okkur sem þú komum? Eru þetta áhuga sami nemendur sem þú ert með hérna? Margi áhuga sami nemendur í þessum fyrsta bekk há. Og sumir eru alveg afbragðs góðir að teikna plöntur og sumir hafa gert miklu betur heldur en hægt er að búast við að mörgum öðrum. Og þeirra voru mjög háir á prófi og mynd og vinnubækuna þeirra voru með þeim albestu sem ég haft mörg ár. Í eðlisfræði eru nemendur að vinna við tilraun fall lóðs undir handleiðslu Jóns Karlssonar. Og hér er Guðmundur Þórhallsson að kenna teikningu. Kennir myndlist. Já, ef að myndlist væri ekki til í heiminum í dag, þá var ég lítið gaman að vera til. Hugsið ykkur, alveg engar kvikmyndir, engin málverk, engar auglýsingar, engar myndir almennt, þó meiðumörk. Nú, það sem er aðalega gert er að við erum að reyna að fá fram hjá nemendunum formskyn, reyna að þroska það, þannig að byrja á einföldum formum, síðan að fara út í flóknari verkefni, figuratíf verkefni, líkama, andlit, landið, hluti, ýmiskonum. Þetta er allt frá sömu línunni, byrjar á einföldum formum, síðan bætast við litir,
og svo framins. Stofast. Axel Jóhannesson kennir smíði hér í Réttarholtsskólanum og við ætlum að leggja fyrir hann nokkrar samvisku spurningar. Hvernig er að vera kennari hérna í Réttarholtsskólanum? Yfirleitt er gaman að vera hérna með krökkunum, mér líkar starfi vel. Og hvaða bekkur er nú skemmtilegastur, þú eru að segja frá því? Ég met ekki bekkina, ég ger ekki upp á milli bekkjana nefnum við sjálfum mér þá. Já, hvernig finnst þið krökkunum finnast að vera í smíði? Flest er að njóta þess vel, þau finna einhver verkefni sem þau hafa gaman af að starfa að og vinna sér ágætlega hérna. Er einhver sérstök verkefni sem krökkum virðast finnast skemmtilegast að vinna? Þau hafa gaman af að vera í rennibekknum yfirleitt. Já. Annars er það breytilegt frá einu barn til annars. Hvað er þú að smíða? Ég er að búa til hringborð. Og fyrir hvað ætlar að nota það? Já, ég hef nú ekki hugleitt það ennþá. Er þetta mikil vinna? Nei, ekki svo. Hvað hefur verið lengi að vinna þessum hring? Ég var bara að byrja í síðasta tíma því. Það er ekki gaman. Það tíðkast ekki lengur að einskora saumaskapi með stúlkur, heldur fá nú drengirnir að spreyta sig á honum líka. Kannski við getum dregið að bara í Njálsson er landsþekktur valsari og við ætlum að nota tækifæri til þess að biðja hann að segja okkur örlítið frá knattspyrnuferli sínum. Já, ég byrjaði í knattspyrnu sem strákur í Val, svona 10-11 ára og stundaði þetta á sumrin og síðan fór ég nú í sveit alltaf og svona framundi fermingu en eftir það þá hóf ég reglulegar æfingar hjá félaginu og hef verið í Val síðan. Allir strákar þessu hverfi sem ég var í Grettisgötunni í gamla daga, þeir voru ýmist í Val eða fram og gekk á ýmsu. Nú, ég lék í öllum flokkum félagsins, alveg frá fjórðaflokki og upp í meistaraflokk, síðan í landsliði. Spilaði tæpa 300 leiki í meistaraflokki og 23 landsleiki. Thank you.
nú hefði haldið. Fyrir fáum árum var matreiðslukennsla hafin í skólanum þar sem nemendum eru kennd undirstöðu atriði matargerð. Nemendur skólans segja kost á því að fara í leiklist til Guðmundar Þórarssonar. Þetta atriði sem við sjáum hér nefnist spegillinn og skýri sig að mestu leiti sjálft. Og hér eru krakkarnir fastir í ímyndaðri leðju. Við höfum nú séð í grófum dráttum hvernig kennslan gengur fyrir sig hér í Réttarholtsskólanum. En þegar við áttum leið hér rétt fyrir jólin, var jólastemningin búin að ná tökum á kennurum og nemendum eins og með fylgjandi myndir sína. Skemmtur þið verið hérna? Alveg þrjáfbælja. Er þetta alltaf svona hjá okkur í tímum? Já, hverju tíma. Og er það búið að vera svona í alla metur? Já. Lærið þá ekki neitt svona, sem við kvöldum kennsluhög hérna í skólanum? Jú, æ, það er lítið að því. Það bara svona inn á milli? Já. Í framhald af þessu er vel við hæfi að bregða upp svipmyndum af nokkrum skemmtunum hér í skólanum. Gott kvöld, ég hefum að sjóvarpinu og að taka vitar með nokkur kennara fyrir að kennara stóð í réttarskóla. Fyrst er því að mjög íþjóttalega mann. Hvað heitir þú? Árni Njálsson. Og hvað er þetta starfað hér í skólan? Leikumstjarnir. Getur ekki sagt um hvað þú gerir því skólan? Jó. Yeah.
Skemmtur þeirra ballinu? Alveg frábúla, þetta er mjög vel skipulagt ball og öll skemmt aðrið eftir sóma. Mér finnst það skemmtin end og bara skólaráð hafi unnið mjög gott stað. Skemmtur þeir vel? Stundum. En núna ballinu? Ágætlega. Hvaða atriði fannst þér skemmtilegast? Það veit ég ekki. Hvað hefur enga skoðun á málunum? Ég kom ekki strax, klón átta. Nú já, já. Á hverju ertu með þessa jólasveina húfu? Það er leitt með hana. Já, þú ert ekki með hann í tilefni jólana? Nei. Veist það er að koma jól bráðum? Ég veit það. Já, að þakka þér fyrir. Var þetta erfið sala? Mjög. Hvernig höfðu krakkarnir sér? Og mikið lætið þeim? Já. Og þú segir að það hafi verið mikið puð. Hvernig lýsið það sér? Mikið ekki ráðis. Og hafið selt upp alla byrjunni þegar? Já. En nú séð þarna eitt kassa af appelsín. Hvernig stendur á því? Það er nokkur eittir. Er það fyrir ykkur? Já. Ætlið þið þá að gæða ykkur þetta þegar allir eru farnir heim? Nei, ég heldur slepp því. Nú já.
Meðum við kannski fá? Jú. Já, þá skulum við gefa okkur á þessu. Nú er að ljúka kvikmynd þeirri sem hér hefur verið sýnd. Hún hefur verið gerð af tveim áhugasumum ungum kvikmyndagerðamönnum. Þeir hafa báðir verið nemendur í Réttarhólsskóla og vil ég leyfa mér fyrir hönd skólans að þakka þeim þá ræktarsem og hlýhug sem þeir hafa sýnt sínum gamla skóla með þessu framtæki. Og megi heill og gæfa fylgja þeim og öðrum nemendum skólans um alla framtíð.